Sekretáriu Estadu Igualdade sei fasilita formasaun ba lideransa Konsellu Suku kona-ba asuntu igualdade jéneru no lideransa transformativu durante loron rua. Formasaun ho tema Akbit Lideransa Komunitária Feto hodi promove igualdade jéneru ba desentralizasaun no podér lokál ne'e realiza Salaun Tower Fatuhada, kinta-feira, loron 20 fulan Juñu tinan ne'e. Sekretária Estadu Igualdade Elvina Sousa Carvalho hatete, formasaun loron rua ne'e ba xefe suku feto ne'ebé eleita iha eleisaun suku ne'ebé realiza foin lalais ne'e iha área diskursu públiku, inklui iha área jestaun nian. No formasaun ne'e hanesan komitmentu husi Sekretáriu Estadu Igualdade dezde inísiu, tanba durante tempu kampaña sei kontinua ho komitmentu ne'ebé iha, hakarak apoia feto maluk sira atu nafatin hakat ba oin, tenke brani kandidata an no ikus bele hetan konfiansa husi povu. Enkuantu formasaun ne'e realiza tanba sei servisu hamutuk Ministériu Administrasaun Estatál, ne'ebé mak sei fahe matéria balun ba iha xefe suku sira. Ba loron rua sei halo formasaun ba xefe suku sira eleita, ne'ebé eleita foin daudauk manán iha eleisaun suku. Sekretáriu Estadu Igualdade sei halo formasaun ba sira iha área public speaking, lideransa, no mós área jestaun. I la'ós husi Sekretáriu Estadu Igualdade de'it, maibé servisu hamutuk mós ho Ministériu Estatál, ne'ebé maka mós sei fahe matéria balun ba iha xefe suku sira. Ne'e nu'udar komitmentu Sekretáriu Estadu Igualdade dezde inísiu, tanba durante kampaña ba eleisaun ne'e, Sekretáriu Estadu Igualdade nafatin iha komitmentu atu apoiu feto sira, maluk feto sira atu bele hakat ba oin, atu bele brani kandidata an, no mós hetan konfiansa husi povu. Servisu lubun ida mak Sekretáriu Estadu Igualdade iha tempu ne'ebá halo, liuhusi formasaun, fasilita formasaun, no mós servisu hamutuk ho ONG sira fó formasaun ba xefe suku sira iha área oioin, i sira, agora sira eleitu ona, ami nafatin akompaña sira, ne'e komitmentu ami-nian, nafatin akompaña sira iha sira-nia lideransa, atu sai lideransa ida ne'ebé mak inkluzivu, lideransa ne'ebé maka promove igualdade jéneru iha sira-nia lideransa, no mós lideransa ne'ebé maka promove dezenvolvimentu inkluzivu iha sira-nia suku. Tanba ne'e maka formasaun orsida no aban ne'e importante tebes ba xefe suku, xefe aldeia sira ne'ebé maka foin daudauk. Hanesan ita ohin ita-boot sira haree katak iha xefe suku balu ne'ebé maka hetan konfiansa dala tolu. Balu foin hetan konfiansa dala rua, i balu foin hetan konfiansa ba primeira vez. Ho ida-ne'e maka aban mós iha sesaun ida hodi sharing, ne'ebé maka maluk sira sei, xefe suku sira ne'ebé maka eleitu ka durante lidera hela iha suku durante mandatu tolu, sira sei share sira-nia esperiénsia, no sira-nia esperiénsia midar ka moruk durante sira lidera iha suku ba maluk sira ne'ebé eleita dala ida. Ne'ebé ha'u hanoin formasaun importante, importante mós ba Sekretáriu Estadu Igualdade, mós ba xefe suku sira. Matéria espesífiku maka lideransa, jestaun, public speaking, no mós lei ruma ne'ebé mak relevante ba sira-nia papél, sira-nia papél, ne'ebé tanba ne'e mak ha'u hatete katak servisu ne'e hamutuk ho Ministériu Estatál, ne'ebé maka aban mós sei lori matéria ki'ik hodi bele empodera feto maluk sira, hodi bele hatene iha durante sira-nia mandatu, hodi bele halo sira-nia mandatu, halo sira-nia servisu. Iha sorin seluk, xefe suku Ainaro Manuela da Silva Caldas hatete, liuhusi formasaun ne'e bele haklean liután sira-nia koñesimentu iha área lideransa nian, inklui diskursu públiku no jestaun nian. Ami-nia objetivu atu mai tuir formasaun iha Dili, ne'e liuliu ba ami feto eleitu sira ne'ebé iha 18 ho mós xefe aldeia sira iha períodu 2024 nian ne'e. Nia objetivu atu haklean koñesimentu ami-nian, no mós ba eleitu foun sira, ami-nia 18 ne'e partisipa husi eleitu no reeleitu. Entaun, atu nune'e ami bele hatene, bele kle'an liu saida maka lideransa no saida maka líder. Entre líder no lideransa ne'e iha diferensa. Ne'e mak ida-ne'e ema atu, ita-nia ema boot sira lori ami mai atu tuir formasaun loron rua nian, hatene kle'an liu ba ami-nia knaar. Ami hanesan feto, difikuldade ba ami iha baze mak ne'e. dala ruma iha aldeia rurál sira, kusta mai bá-mai maka dalan, no mós ami-nia foho ne'e hanesan asesu ba iklima ne'e. Iklima ne'e mak hanesan halo difikulta ami. No mós dalan sira ne'ebé iha rurál, karik maka iklima la fatin, nia dezafiu ne'e mak ba to'o fatin ne'ebé akontese buat ruma ne'e sei hanesan han tempu uitoan mak ami responde. Reportajen Senhorinha Pereira, Rita Vaz, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.